Iyanor mutallek arekkán izafa kessú hoibolla saidde, kiyólla hálot ói aiyé de yián dekí dibo. Dekí de yián hoidde eriya, báiyain. Ek ek zonor buzá ek dhoilla ek dhoilla, ek ek zonor demak ek dhoilla ek dhoilla. Allah subhanahu wa taala hár insanore ek dhoilla buzá no de, ek dhoilla elóm no de, ek dhoilla tojurba no de. Tóile ek zonor buzá ek dhoilla ek dhoilla. Hér bútore zargán sóiyi óndilla eriya. Añár buzá mozin, añár demak mozin zendilla accíl. Bangladecor maze iya idamota Doktor Yunus sáb uri aiyóre, íbaye ze ze ham hodún gorí aiyér, añí dekí de yián Rohingyalla betor, tuáñra betor, bála tuáñra bator. Yar age honikka no fariyó, Rohingyar mosola dur gorí, mumkin ar no faribó. Illa íba bade. Íbaye ze ham gorér, zar zali zar loiyóre taalluk rakíyore, ítara Bangladecor mutallek ó, Borma loi zendilla de asé ekkán taalluk asé, ze dur de asé ekkán Borma loi de asé taalluk raká foribó, dhakor dec hísabe, yián ó hásil fán. Dhake India asé, India loiyóre de asé, kélaf no fán, Bangladec loi, ítara loi taalluk rakí, ar dhatu duniyar maze de asé, kúla tamaga Amerika, te e duniyar de asé, community loiyóre de asé miliyóre, ítara yó naraz no fán. Ar dhatu asé China, tarár loi mili zuli Rohingyar mosola yó de asé zeddur fare eddur hál gorí, tarár bútore zin mosola asé, mosola ókkol, iínoré zeddur fare eddur gorí zar diba dekí de no hoi fare na, Doktor Yunus sáb. Íba bana sirif Bangladecor iya itamada no, añí ar age hoilam. Íba Rohingyar tamada. Íba uggwá nize Rohingya. Onora tarik só goi. Arkanor címa, foscimor címa hoddúr yián zodi onora leila goródde óile, tarikore sódde óile, lot faiba. Doktor Yunus sáb ehón de Bangladecor iya itamada asé. Íba uggwá Rohingya. Hotá buijjó né? Íba zeddur gorí zaibo, yar age Rohingyar hono murubbi gorí no faribo, no faribo. Ar no ítara, no óibo ítara age. Añí dekí de óibo de yián, Doktor Yunus sábe zenan gorí zar. Rohingyattu zeddur fa fare eddur no faileyó, komse kom Rohingya agami zulumottu, komse kom Allar modot loi, zanor malor loi komse kom hefazot ade, eddur íba gorí zaibo de yián dehá zar. Hotá buijjó né? Añí tolla hoilam. Te ehón ere ottu uore hóbor maze ekkán zinis lekíbo. Mog bagiye Arkanore kobza gorí baade íba, solodde Eprilor 16 tarik, giyói de 16 tarik, íba biyu hoóde bekkúne zano, Rohingya koume bekkúne sini íba biyu hoóde uggwá Mogor faní kéla. Eprilor 16 tarikor maze hoóde íba. Lekin 16 tarikor agottú yó faní kéla íba cúru ó, baade yó hoddin táke. Buijjó né? Aijja 20 tarik óile yó faní kéla íba ódde asé. Hom óiye diri baral táibo de. Hom mac íba endilla maze zagói. Te main óiye Eprilor 16 tarik, íba óiye biyu, hoóde faní kéla Mogor. Tóile Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí baade tará to Mogore zendilla hoó endilla tará kúci aci gorér, faní kélar. Tóile Bangladecor címa loi ere de asé, beci dure no, 20 kilomitar Bangladecor bútore. Bangladecor címa loi, zaga yián ere nam diya, uottú lekí ahi dui lamba no zair, zagar nam ó diya, nam uottú lekí ahi, ekkena gorí sai, onora nam man hoi fare ni sai, onora nam hoile onora siniba. Zere Bangladecor ekko BJP nijasong ókkol asé, címar inti iriwa. Enti de asé Mog bagi Bangladecor hékule faraiyere, Rimakari Mog, Rimakiri Mog nemiye bole, Rimakiri Mog nemiye, buijjó né? Bangladecor hékule. Hékule Mog bagi ókkole atiyare tatiyare. Atiyare tatiyare aiyere de asé, ítara faní kéla, Mogor faní kéla giya bainze de. Buijjó né? Ere uçiyore de asé tará endilla babe mani faní kélar kúci goré fán goríyore, ítara hodin zin gorér ín de asé, icára hoikka hoór né? Eddattú faní kélar né, ar eddattú tarár icára íba hoótte hondilla, Bangladecor maze zin de asé, British ókkol asé. Buijjó né? Ín bekkúne Bangladecor yar age ekkán abas dil di tará Moge. Añára Sitang dóra, yián añárar, yián añára hái felaiyum, yián añárar zaga, yián añárar diya foribo. Yián ekkán hotá no hoó. Ítara faní kélar icára ikká. Ítara fahari elaka zin asé, Bangladecor kule, ínore bekkúnore tarár kobzar maze loi, tarár kontrolor bútore loi, Bangladecor zaga yiáno hái felaibar. Ítarar muara loiyóre de asé, e faní kéla íbar maze dehá giyé hoódde. Tóile ebar tar utu lagedde, Bangladecottú ín uciyar onsa, Bangladecottú age hoi no failleyó, ínore peica donsa duniyare loiyóre, ínore, e Mog koum terrorist ínore peica donsa. Ítarar niyot kóraf. Buijjó né? Ítara bana sirif Bormar kule Arkan no, Bangladecor kule hái felaibo. Íne ítarar muka di no fariba. Buijjó né? Utu lekí saf saf lekí, añí kena gorí hoi de onnorar saf saf gorí lekí. Tóile ín Bangladece age hoi no failleyó, Bangladecor hókumotor pablike de asé, hókumote de pablike age no zainleyó, ehón pakka gorí zane ítara. Ehón pakka gorí zane. Tóile Daktor Yunus sábe ítarar direction hoi no faribo. Kella? ítarare Mog British ókkolore de asé, Bangladec 71 inor maze azad ói baade, Pakistanottú alok ói baade, oinno koumor uggwá endilla ítara chance diye. Musolman ókkol zendilla dec iyanor de asé hókdar, tará yó endilla hókdar. Dhen hukum ítarare diye. Dhen hukum asé de maincóre kessú hoi no fare. Ítarattu hók asé, ítara to mone zan hon gorí faribo. Ei zonno to right asé. Ei zonno ei hísabe Daktor Yunus sábe ítarare direct hoi mana gorí no fare. Ítarare pressure dite ki gora foribo Daktor Yunus to? Duniya hinde laibo. Kula tamagare laibo. World community laibo. Tóile etolla uottú leikké de world community mane duniyar community loiyóre Mog inore terrorist buli toraiyóre inore pressure diya foribo. Inor agami erada hóraf. Buijjó né? Clear gorí uottú leikké. Buijjó né? Tóile age no zainleyo, ehón Bangladecor hókumot, macallah, Allah ye íbar lamba háyat douk, Daktor Yunus sábe, ín bekkún zani faijjé. Íbattú zin zin gora fore yar agottí, ín íba eda asé, deikkó onora, Amerika loi mili, China loi mili, India loi mili, hé, zeddur fare Borma loi uggwá, hé, íba eda asé, ham gorí zar. Tóile añí dekí de, íba eda asé, zeddur goríbo, Rohingyar murubbi no faribó dur gorí. Ar duniyait asé, Bangladec sára. Bangladec sára. Duniyait asé, kula tamagare United Nation o kessú gorí no faribó. Hámaha Bangladec sára laibo. Ze hono party ttu. Rohingyattu Bangladec sára laibo. Kula tamagattú Bangladec sára laibo. Hé, yar maze asé, oinno oinno dec asé de. Inottu yó Rohingyar masala hal gorí laibo, Bangladec sára laibo. Ei hísabe Daktor Yunus sábe ziyán gorí zar, añí dekí de, olla betor tún betor ham gorí zaibo íbaye. Oddúr no, Rohingya sáth de dur no óileyo, komse kom íbaye to kucíc goríbo. Añár dekám zana mozin íbaye kucíc goríbo kiyólla, bana sirif Rohingyalla hótor ódde no, Bangladecolla hótor ór. Ere uottú leikké de añí onora ekkána gorí buzái dilám de, dur mone to buzí fara foribó. Bangladecolla de hótor de, ei Mog ín ettór zalem ókkol de. Héndilla goddar ókkol Mog ín. Tará aijjó terrorist, tará aijjó, tará hoddúr tará dó hoi no fare. Yá dó tará keén goré só. Bangladecor hé kula aijjó dó. Átiyar, átiyar hoó de. Dress, dress deikké óile estri dekór falla. Ín Bangladecor BGP dó ya, Bangladecor BGP dó miyaiyóre. Buijjó né, Bangladecor hé kula fare eén goré de. Mog bagi ín, tará ehón duniyai no dekér. Hotá buijjó né, tala hoité mor bái ín. Ínore, yani, world community uddá loiyóre, Bangladecóttu ei Mog terrorist ínore terrorist buli hoi kerai diya foribó, pressure diya foribó. Ar noóile íne beci hóraf gorí age zaiyóre, buijjó né? Te añí yar age hoilam bái índore, yián to añárar Moulana Saleh sábe hotá yián abbar tulí hísabe, to yián to ekkán post maze yián lekí hísabe, añí baiththá gorí onorare buzái di di. Zara Burmese fori zano, onora yiánore zodi fura fukka fakka fori faro, fori saile buzí fariba, buijjó né? Añí kena yián to Musa sofor goijjí hísabe kena gat tobiyot dusó ino, thandi mandi, eure fani, eure fani, hagi hísabe ze kena gat tobiyot dusó ino, hísabe onora baiththá gorí buzái di, lamba gorí buzái di, mozmun hoi di dibo, hotá buijjó né? Tóile mor bái, mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol. Daktor Yunus sábe asé, añárar Hafez Ataullah sábore fon goijjé, aró asé, dehór na hon, ibe furana gollé gorí zar. Ín añí buzí de, híyan asé Rohingyalla buli bura no. Hé, bura no. Híyan ibattú gorí za for hísabe gorí de, ibare hono mari no félaibo. Hén buzó, ibare hefazot raikké de hén buzó. Hoibo háin ókkol bóut dhoilla, hín tuñí ikká ham no diyo. Nizor koumor bútore bóut dhoilla hoibo, ikká ham no diyo. Buijjó né? Ekkán ham goitté. Hé, buijjó né? Mosolan, mesal hoiya, uggwá keñça goille keñça ibare gutaire nelaite ar uggwá keñça diya nela fore. Tóile keñça goille diyo ki, yar bar duk faiye, keñça ibare nelaite ar bar duk fa foribo. Hotá buijjó né? Mesal endilla. Te ibattú iba ziyán gorí zar, ziyán buzí, ibar buzí ziyán gorí zar. Duniyar uggwá átot loi. Yián añí dekí de Rohingyalla buli betor tún betor bazi gorí, buijjó né? Ar zodi yá tuáñra betor nizor koume gorí farar horot óile, ettefak de unity goró goi. Yián ói za, yián abar no buijjó. Daktor Yunus sábe gorí zar de duniyare átot loi, yá tuáñra betor ham zodi Rohingyar murubbi ar Rohingyar koume gorí farar óile goró goi. Yián añí mara no buijjó, yián khelaf no. Añí así yiánor foti. Lekin añí dekí de, eto bosór no faro. Iyó no fariba. Illa, e hoi de manúic iba faribo de. Hotá buijjó né, mor bái, etolla sobor goille bála. Allah sobor gorer fúañti. Añára ze zeddúror kabil, eddúror hotá hoi. Ze zattú zeddúr hók adai goríbar asé, eddúr adai gorí. Zará Allah zeddúr zimmadari diyé, hé, elóm diyé, añára elómor hók adai gorí. Demak diyé, demakor hók adai gorí. Buz diyé, buzor hók adai gorí. Koumore zendilla gorí fari, añára koum bedor billa ói giyé de októr maze, dorbodor ói giyé de októr maze, añára heddúr koumore de asé hóusala di. Buijjó né, mor bái? Yar baare añára hotá no hoi. Ham onegane incállah biiznillah Allar modot loi, Allar hañsé hát tuli dua goró bekkúne, ziyán ói gorí aiyé Daktor Yunus sábe, incállah, Rohingyattu behtorottún behtor, bálattún bála, Rohingya zate oinno koumor dhíla Arkanot zoi no, komse kom bosobas zindigi gorí faran, Rohingyar aiyé de nosol nosol, yián añáralla bout beci, beci behtor, beci bála óibo. Buijjó né mor bái? Yá uddur, óiye de uddur añára nuksan hái félaiyi, arekbar nuksan ói félai no sai. Buijjó né? Arekbar zodi nuksan ói, arekbar zodi genocide hábar dóile, Rohingya duniyattu fúrai zaibói. Etolla hoóide mor báiyain, Allar waste, añára ze zeddur buzir, ze zeddur dekír, eddur hoói, yar baáre ar no hoói. Goró ókkole gorór ham, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.